Үтүө күнүнэн, мин аатым Дьяконова Ольга Спартаковна диэн. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр темабыт оҕо оскуолаҕа адаптацията. Адаптация диэн тугуй? Адаптация диэн буолар эбит биһиэхэҕэ нууччалыыттан эттэххэ приспособление. Ол эбэтэр биһиги саҥа үлэҕэ киирдэхпитинэ, саҥа дьиэҕэ киирдэхпитинэ, биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр эбиллии баар буоллаҕына биһиги бары адаптация барабыт. Саҥа үөрэнэбит, саҥа киһиэхэ, саҥа эйгэҕэ. Ол биһиэнэ адаптация диэн буолар эбит. Сорох төрөппүттэр оҕолорун оскуолаҕа эрдэ биэриэхтэрин баҕарааччылар. Алталартан, алта аҥаардарыттан, оннуттан ыйыталаһалар боппуруостара диэнтэн туох уратылааҕый уонна эрдэ биэрэр төһө тоҕо куһаҕаный диэччилэр. Куһаҕан диэн буолбат, оттон баҕар бэлэм буоллаҕына барыан сөп. Ол эмиэ төрөппүттэн эмиэ бэйэтэ эмиэ баҕатыттан эмиэ тутулуктаах. Оҕо төһө бэлэмиттэн ис туруга. Холобура, сэттэ саастаах оҕо этэр буоллахха, кини уйулҕатын сайдыыта сиппит буолар. Ол эбэтэр кини бэйэтин настроениетын, бу эмоциятын туттунар буолар, салайынар буолар. Ону таһынан физиологическай өттүгэр эттэххэ, кини тулуйан бу уруок кэмигэр эбиэккэ дылы үөрэнэр кыахтанар да, кини төһө да буолбутун иһин 34 мүнүүтэ биир сиргэ олорон учуутал кэпсиирин истэр. Ону таһынан буллаҕына социальнай уонна бу ирдэбиллэргэ, нуормаҕа эппиэттэһии буолар. Адаптацияны ситиһиилээхтик ааспыт оҕо оскуолатын ыгар үчүгэйдик сылдьар, үөрэ-көтө, доҕотторун кытта сыһыана үчүгэй, учууталыгар сыһыана үчүгэй, кыһалҕаланнаҕына кини хайаан даҕаны бэйэтэ кыһалҕатын быһаарынар. Ол эбэтэр кини улахан дьоҥҥо буоллун, оҕолорго буоллун боппуруостаах тиийиэн сөп, кини ыйыталаһан кыһалҕатын быһаарсыбыт буолар бэйэтэ. Бэйэтин тетаннар, физкультуратын таҥаһын уларыттар, шнуругун үчүгэйдик баанар, ону тэҥэ буоллар боппуруостардаах буолар кини хаһан баҕарар интэриэстээх. Интэриэһэ диэн кинини тоҕо, хайдах буолла маннык диэн син биир ыйыталаһар. Ону тэҥэ холобура, аан бүтэһигэр оттон төрөппүттэр этээччилэр уһуйааммытыгар төннүөххэйиҥ диэн. Барыаххайын төттөрү бу кыаллыбат буоллаҕына диэн, ону кини булгуччу суох диир буоллаҕына эмиэ үчүгэй. Адаптациябыт биһиэнэ үс аҥа арахсар. Бастакы адаптация ити эппитим курдук ситиһиилээх адаптация буолар. Кини үөрэххэ даҕаны оҕолору кытта сыһыаҥҥа үчүгэйдик ааспыт буолар. Иккис адаптация буолар бу хайаан көрдөхпүнэ уруһуйдатан көрдөхпүтүнэ, тестирование оҥордохпутуна биһиэхэ буолааччы обычно внешняя адаптация. Бу эн биир бүөм бырыһыана ыйын буолааччы. Примерно холобур этэр буоллахха түөрт бүөм бырыһыан хайаан да ылааччы внешняя адаптация. Тоҕо диэтэххэ оҕо программаны ыарырҕатар, ол эрэн кини оҕолору кытта сыһыана үчүгэй буолар. Кини оскуолаҕа үөрэнэ кэлбэт, кини оҕолору кытта оонньуу кэлэр. Ол аата кини бу оҕо ханнык тугуттан бу маннык оҕолорго саамай главное круг общения диэн буолар. Ол эбэтэр кини алтыһар, бииргэ оонньуур оҕолоро интэриэстэриттэн наһаа тутулуктаах. Бу оҕолор бары внешняя среда буолан хааллахтарына эмиэ внешний адаптация буоллаҕына эмиэ ыарахаттары эмиэ үөскэтиэн сөп. Ол иһин биһиги тэҥҥэ төрөппүттэр Ол аата программатыгар тэҥҥэ киирсиэхпитин наада буолар. Учууталы кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, бу оҕобут ханныкка ыарырҕатарын уонна тэҥҥэ үөрэнэрбит ирдэнэр. Үһүс адаптациябыт кыһалҕалаах баҕайытык ааһыан сөп. Холобура, бу үөрэххэ даҕаны, оҕолору да кытта сыһыана соччото суох буолуон сөп. Учууталы кытта эмиэ сыһыаныгар ыарырҕатар буоллаҕына, бу ыараханнык ааһан эрэр адаптация диэн буолар. Кини алтайтан да үөһэ барыан сөп сороҕор. Ол гынан баран биһиэхэ манна көмөбүт наада буолар, төрөппүттэр. Биһи тугу гыныахтаахпытый? Ону этэр буоллахха, биһигиттэн наһаа элбэх ирдэнэр. Ол эбэтэр биһиги кинини кытта тэҥҥэ үөрэҕэр буоллун, доҕотторугар буоллун хайдах эрэ кыһамньы били интэриэстээх буолуохтаахпыт тэҥҥэ. Кинини биһиги сатаабатын, кинини личность быһыытынан түһэриэ суохтаахпыт. Эн бытааҥҥын дуу, тугу эрэ сатаабаккын дуу диэн буолбакка, биһиги кинини сыананан эрэ көрбөккө, эн биһиэхэ наадалааххын диэн эп уонна били саамай улахан оруоллаах эбит бэйэм туохпунан көрөрбүнэн кини темпатыгар киирэн биэрии. Кини бытаан буоллаҕына биһиги эмиэ кыратык бытааран биэриэхтээхпит. Биһиги тулуурдаах буолуохтаахпыт уонна учууталыгар холобура биһиги туохпутун эмиэ өйдөөҥҥүт диэҥҥит холобура эбии сорудах ылан дуу кини хайдах эрэ эбии дьарыктыахтааххыт диэн буолар ээ. Уонна кинини атын оҕолору кытта тэҥниэ суохтааххыт. Кини хаһан эрэ ол оннук сыанан ылбыта эн эмиэ бу манна бу сорудаххар бу маннык ылыахтааххын диэн буолбат буолбатах. Ону тэҥэ биһигиттэн ирдэнэр эбит биһиги киниэхэ интэриэһин таба тайанарбыт. Кини туохха интэриэстээҕий, кини ханна күүстээҕий? Күүстээх өттүн сөпкө тайаныахпытын наада. Тоҕо диэтэр ол сүнньүн туттахпытына кини увереннай буолар. Самооценкатын олох түһэримиэххэ наада. Кини ыарырҕатар буолла даҕаны биһиги куттаныа суохтаахпыт. Биһиги куттанныбыт даҕаны, оҕобут эмиэ куттанар. Ону өйдүүбүт. Онтон бу адаптация кэмигэр биһиги тугу гынабытый? Хайаан даҕаны режим дня тутуһуллуохтаах. Режим дня сөпкө утуйар, сөпкө аһыыр, биир бириэмэҕэ дьиэҕэ үлэтин толорор уонна дьиэҕэ үлэтин икки ардыгар перерывтаах буолуон наада, 10-15 мүнүүтэ. Оҕо өйдүүрүн курдук гына барытын быһааран, киниэхэ барытын бэйэбит оҥорон биэрэбит диэн буолбатах төрүт даҕаны. Барытын киниэхэ бэйэтигэр «Помоги мне сделать это самому» диэн баар буолуохтаах. Уонна ол оҥорбутуттан киниттэн эһиги үөрүөхтээххит. Оччотугар бу оҕобут ситиһиилээх эбит диэтэххитинэ кини эмиэ тэҥҥэ интэриэһиргии-интэриэһиргии куолулуу-куолулуу тэҥҥэ эһигини кытта барсар. Ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт.